Abuk. Ko̱rɛ ci tuɔɔk kam IO kɛnɛ Kitgwang, so tämɛ ci tharɛ gulɛ tekɛ government. So ca Pieri ca bok, ca Laŋkin ca bok, lo te na cuc mi di̱i̱t dee kɛ riey nhial. Kɛ ɣöö kɛ Lɔw kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ nyieeny na kɛ ko̱ri tëë ci tuɔɔk kä Nyɛwum kɛ Lɔkicup kɛ Pan Jak ɛ wä ji̱ Buli. Ni kɛ ni kɛ kɛn friend of government ni cikɛ tekɛ hostile ni. According to mëë ca kɛ misled, ɛ Doctor Riek Gach. Ci Lɔw cu silent cu ka̱n kɛ pek bär ɛmɛ. Thilɛ kɛ plan ɛn ɣöö kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ dee kɛ attacks ɛ government, ɛ dee kɛ lɛ buk ɛ tɔt ni yɛ tɔt ɛmɛ tɔ. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c in te mɛ bi ɣɔw bɛ kööt. Mobilization ɛ jäl kɛ Riek Gach Kök ni. Gi lo̱k ni ɣöö bi Lɔw wä mi nyieny kɛn kɛ na, kä nyieny na kɛ kum kui̱c ɛmɛ. Go̱o̱ri ni ɣöö bi Lɔw bikɛ thil plan. Jɛn jɛ wi̱cdiɛn cu duany piny ɣöö mëë la̱tkɛ Gaa-jiök kɛnɛ ji̱ Pan Gak. Ɛ wä kä Bul, cä gɔaa ɣöö bia rɔɔdun mathin. Ɛn ruany tëë kɔn tëë kuël ɣöö lat ji̱ Lɔɔkä. Cu Lɔw ti ŋuan jɛ wi̱cdiɛn ci kɛ yuuth ci wi̱c nath bath. Ca yɛ ŋa̱c ni ɣöö wut ɛmɛ kuɛ serve ni life. Ɛ ɣöö kuɛ serve ni life ɣöö life bɛ kulɛ bä näk. Thilɛ mi ŋäc ɛmɛ kɛn di̱t tëë ruac. Kä ka̱ŋ ɛna kɛn pay wäl kɛl ɛmɛ mɛ kuël ɛ näk na. Ɛ jɛn pay in lɛ pi̱w lɛ kɛn kula cuŋ. Kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn ri̱t bikɛ loc yiër bi Lɔw. Bikɛ ɣɔ̱kiɛn kuec loc kɛ kä ŋuan kɛ dɛp kɛ ɣöö bi kɛn ɣɔ̱k bi kɛn kɛ ɣöth. Bakɛ bi kɛn pi̱w kulɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö loc pi̱w yiër. Kä jɛn pay ɛ cɛ lar ɣöö ɛ ro̱l lɔɔkä kɛ liw i̱ dee i̱ dee dup kɛ kul tuɔk kɛ län ciɛ car tëë cɛ mention ni. Kɛ jɛn cɛ pay wäl kɛl cɛ mention. Wula pay wäl kɛl la ɣöö bɛ Lɔw kulɛ bä näk. Kä Lɔw ɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö cikɛ a bɛl bɛɛli ɛn tɛmɛ te Nigeria kä. Amäni yɛn ji̱ köpɛ. Ɛ wä kä Walga. Go̱r ɣä gaat bia kä woc dee gua̱a̱n la rɛk. Kɛ ɣöö ba yɛ bok. Mi cɛ tuɔɔk kä Laŋkɛn. Kä cɛ tuɔɔk kä Pieri. Do you think ɣöö cɛ bi bok kä köpɛ? Ɛ nyɔk. Do you think ɣöö cɛ bi bok kä Walga? Walga. Go̱r ɣä gaat kɛn ɣɔk kɛ män bia kä woc ɛ gua̱th tɔ̱ gua̱th in tekɛ kɛɛl la tekɛ kɛɛl ciɛ buɔ̱n. Kɛ ɣɔk kɛ target kä rɛy nhial kɛ ɣöö la ka guɛc kɛ. Kiɛ na go̱r ɣä bia light mɔ bia gaat bia kä wä mi guɛnyɛ kɛ. Kɛ ɣöö a ja̱ŋ thilɛ am pälɛ ti kui̱dɛ näk ji̱. Ci te kui̱dɛ bä näk ji̱ kɛ ɣöö mi ci kɛn ɛ mat. Kɛ ɣöö mëë rɔm kɛ Lɔw piny ni kɛ ɣöö Lɔw lɛ wi̱cdiɛn te cuŋä. Amäni göökiɛn ca wi̱cdiɛn duac piny. Ciɛ da̱k kuäthini ɛn ca wi̱cdɛ mol kɛ geriɛn di tɔt kɛnɛ ɣɔk. Mi te na ko̱r ɛ ca kɛ lat ma luaatɛ. Ko mëëdan plan lɔkä ni. Mi kɛ Lɔw tëë kɔn tëë ŋa̱c ɛ ciɛ na ɛ kua̱r. Ciɛ gat bal tɔ. Ciɛ Bor tɛn thalam dee te thi̱n. Mi la plan lɔkä ni. Ko go̱r ko ba Lɔw ba wi̱cdiɛn duac piny. Ciɛ mi a gatdiɛn nööŋ bi Bor rɔɔdiɛn kulɛ rialikä. Ma Bor cikɛ mäckiɛn ci kɛn rialikä. Ci kɛn dupkiɛn diaal ci kɛn kɛ gak. Ala ko̱r ba tɛɛt ji̱ lɔɔkä ciɛ Lɔw biɛtdun ëëdan. Ala ɣöö cia lät kärɔɔdun. Jɛn ɛn ja ben tok ni ji̱ gan ɛn täm. Mëëdan mi cia jiɛɛn Bor ɛ täm thil lam dee te thi̱n ɛn täm. Guaydan i̱ ŋot, nyiey na kä Pan Gak, Pan Jak, nyiey na kä Nathɛr, nyiey na kä Mayɔm. Cia ko̱run tuɔɔk. Ɛn Jubɛ bä da̱a̱ threat. Kɛ ɣöö ca wi̱cdun use ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kök. Ɛn tämɛ cɛ yɛ ku wä njuɔl tɛ. Täämɛ bia wä guɛcɛ ni rɛy nhial kä gɔ̱rɔɔn piny. La mi jɛ nööŋ ni rɛydun ni Liŋ ni ɣöö ɛ kumɛ wee, ɛ kumɛ wee. Tɛ gat nyaadun ëë ya kuany la commissioner. Kumɛ wee ɛn täämɛ ca gaat kul näk ɛ tää. Kä näk ɛmɛn. Kä ɛ tɔt bä. Ŋotdɛ. Kɛn ɣɔw ni köödɛ gɔaa. Dɔ̱ŋ dee tɛ gaat ti dɔ̱ŋ dee ɣɔwdiɛn ror, dee kɛ wur ji̱ tuɔɔc, dee kɛ lɛ wä mac thi̱n. Cɛ kulɛ te di̱t ɛm. Ɛn ca riɛy ca yɛ mislead kɛ yɛ gula ɣöö ba yɛ ben näk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn pay yɛ cɛ lar riɛk ni. I̱ bɛ yɛ lät kä car. Ni yɛ tuɔɔk ni näkdun. Kuɛ buɔ̱mdɛ jek yɛ köp jiööni cor köörä. Kɛ mëëdan la liŋ ni kɔ lɔw mi kɛn nɛ, i̱ mi kɛn nɛ mat ca nɛ kuɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn täämɛ ka̱n kuɔk yɛ. Mëë nyieny nɛy kɛ jɛn ja̱ŋni. Liŋni ɣöö i̱ ba ji̱ naath ɛ thuk. Ma raan mi tɛɛni ni cuɔ̱ɔ̱ŋdu ca naath thuk. Kɔn tɔ̱nɛ dämɛ yɛ tha̱a̱ŋ a ci lɛ loc ni kɛ rɛɛk ɛ tɛ naath ɛ tɛ ja̱l kɛ ni. Ciɛ mëë lɛ yɛn wä kä Akööbä tɔ̱ɔ̱n. Wuni. Wuni. Malɛ gɔaa, gɛ ci gɔaa. Wuni wuɔcɛ gaat kɛnɛ ɣɔk. Ja̱ŋ thil ram pälɛ. La cam i̱ yio̱o̱kɛ kä näk ɛ ji̱. Mocɛ ji̱ lat kä näk ɛ ji̱. Jäli kɛɛl yio̱o̱k ji̱ näk ciɛ muɔɔr. Ma riɛk ga̱a̱c dee te kuäärä dee pak. Ɛ cɛ ciɛ mani cɛ kɛ näk. Kä wëë mi cam ɛ yio̱w jäŋä. Dee kulɛ gɔ̱a̱dɛ. Ma riɛk bɛ ciɛ mani bɛ dhil näk. Guicɛ mac inan in ku tuak inɔ. Gɔaa. Ma lätdä yɛn. Mëëdan mi cia nyieny kɛ yɛ cie mëë nyieny ɛn puɔɔr nuäär mëë nyieny kɛ na. Dho̱o̱l lɔɔkä tiɛɛl latdɛ wuni nɔmɔ bɛ kɔn jek läŋ ni ɣöö cikɛ yɔ̱ŋ. Ɛ? Ka jiök mi ca kumɛ liŋ. Kä lɔw tëë liŋ kumɛ ɛn tämɛ tëëdi. Liŋ kumɛ kä cɛ kɛ jakä ɣöö ɛ gaatkiɛn cɛ kɛ näk. My advice tä min dee kam yɛ. Ɛ gaat wuɔckɛ. Kä yɛn wuni cua ɛ ko̱r lɛ tɛr la tɛr yɛn ɛ kä Wuroi kiɛ tɛr yɛn ɛ kä Nyirɔl. Wiaa tɛr, tɛr ɛ jɛ bo̱o̱r. Mi go̱r yɛn ɣöö bi wecku nuɛn. Ɛ ŋuɛ̈tni ɛ kä wä, kä a wa yɔ̱a̱n ni ɛn bo̱o̱r mac. Puɔ̱nydɛ riɛk ni kä wä päth. I̱ yɔc cɛ yɛ wä dhal bɛ yɛ wä nyɔk i̱ juuc jɔk. Kä cia wä luäŋ bɛ cua puɔ̱ɔ̱c wäärt kä Jubɛ. Bi min te thaar Jubɛ bɛ yɛ back up. Bi duɔ̱ɔ̱r cu te päk. Ɛ ro̱l lɔɔkä ka rac ca lɛ däk ciɛ ro̱l Nasir. Ɛ ja̱ŋ lɔ yiëëth kɛ män. Bia jianɛ wiaa yiëëth kɛ ɣa̱likiɛn ni bo̱o̱r. Bia dɛl wä jek, bia yaŋ jek, bia gat wä jek, bia ciek jek, bia dɔaŋ wä jek. Kän tɔ̱tɔ̱ bikɛ kɔɔthdun lɛl yɛn bikɛ lɛl kɛ ɣöö yɛn ɣä gɔ̱rɔn dhɔrɛ bia ma̱a̱k kɛ pinyɔ. Dhɔrɛ bia ma̱a̱k kɛ pinyɔ. So bia ɣa̱likɛ bikɛ bia tieckiɛn cua̱k, bia tieckun ba cua̱k. Cu wä nyieny ni yɛn kɛ puɔ̱ny kumɛ kärɔ̱ wi̱i̱n ɛ rɔ̱dun kɛ ɣöö area ŋäc yɛn. Cä ŋuɔ yɛn pälikä jɔk a diaŋ. Ɛ jɛn bia ŋa̱t kɛ ɣöö South Sudan thilɛ mal. A wanɛ mɔ bia wee mi nuɛɛnɛ mäni ɛn kɛn, ji̱ Nathɛr ɛ ci biɛt ma kɛn kɛ biɛt. Liep kɛ ni kɛ kööt ɣɔaa. Liep kɛ ni kɛ kööt ɣɔaa. Do you think ɣöö dɔlɔr mi no̱o̱ŋ jɛ ba? Ma pëël kɛ ni kɛ rɛc kɛ ɣöö ba pɛ̈kdiɛn ben ŋa̱c. Dee gɔaa kɛ yɛ lɔw alɔŋ. Bo̱o̱cä riaw na. So dee yɛn ben tin te kä Akobo kɛ yɛn tin te kä ŋa̱t bo̱r puɔ̱nydɛ. Wuni dɔ̱ŋ dee mo̱l in ɣɔɔdiɛn mat kɔɔr wun dee kɛ wä pɛc kɛ ɣɔk bä. Dee yɛn bo̱r däk dee na loc dee nɛy diaal jua can kɛl. Mi gɔaa kɛ thilɛ wec mi wa mi la̱t kɛ carɛ kɛ wec mi wa mi nak kɛ na. Ɛ ɣöö bi bo̱r te thi̱n ɛ dee kɛn yɛ lɔw. Ɛ jɛn ɛ kua wi̱cdu la ram piny kɛ jɛ. Ɛ ɣöö bi bo̱o̱t tɔɔni cieŋ ɛn tämɛ kɛ kɛn yɛ lɔw. Mi ciɛ yɛ ta̱a̱dun ëëdan kɛ 2013, 14, 17, ɛ kuoth ben ni kä 2020. Thil lam dee te bo̱o̱r. Ni ma kuec la ruac jiäk ɛ tämɛ dee liɛŋ. But kɛ ɣöö ca wä kut bok, kut bok kä ɣöö development ëë lip yɛn ɛ jɛ nɔn kɛ gaatkun. Kua ku dɛm ni mac wi̱i̱diɛn ɛ tämɛ ciɛ nhial. Nyuur ëëdan. Ɛn tämɛ ba jepɛ cu nyɔk ben bɛ kuäär kɛ yɛ riɛk da̱a̱r ɛ wun tämɛ bia kɛ pace. Thok in thuɔk biɛ loc ni yɛn. But La wut ɛ na̱k kɛ ni kuääkädɛ min göörä lɔ̱ŋ ɛn dee yɛn ɛ la̱t yɛn ŋuɛ̈tni ti te ji̱ cieŋ. Amäni diecni ti kɔn wuni wiaa Bor. Luɔc yɛ duŋ buɔɔr thi̱n. Mi wä yɛn duŋ buɔɔr wä luɔc thi̱n kä ja̱a̱ŋ tin la rɛt. Rɛt ram min kɔn bi tha̱a̱ŋdiɛn ɣɔ̱diɛn da̱a̱k bikɛ ben kɛ yɛ bikɛ gaatkiɛn gaŋ ciɛ yɛ. Bia nyieeny kɛ kumɛ. Bia wä yuat inɛ ni kä Jubɛ. Jɛn wɛy in ba ŋal jek Jubɛ nɔ. Kä jɛn wɛy in bi kumɛ ɣɔt nyɔk ɛ nyuɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö Museveni cɛ thil yio̱w. Cɛ yɛ bi lɛ nyɔk ben ɛ disturb ciɛ ta̱a̱ i̱ ta̱a̱ ni nyieeny kɛ yɛ kä gat diaŋ. Ɛn kɛ rɔɔn bia luäŋ kɛ wäär bi yɛn nyieeny kɛ. Mi cɛ baak bia rɔɔdun cuɔt ji̱ ruɔ̱p. Bia rɛy nhial bi yɔc cɛ jiɛn. Bia nyɔk kɛ diëël kɛ ji̱ lɔɔk rɔ̱. Ɛn ji̱ ja̱a̱n mɔ ja̱a̱ŋ Bor tɔ̱. Bɛ te det ti no̱o̱ŋ yɛn kɛ kɛn ɣɔ̱k. Kɛ nyieekiɛn kɛ ɣöö ci dak ɛlɔ̱ŋ ɣöö bɛ nuɔɔri bɛ ciek näk kiɛ bɛ gat näk. Ɛ cɛ jek ɛ tëk. Ɛn tɔ̱tɔ̱ bikɛ gɔw kɛ yɛ. Kä gaat ɛ ti bikɛ wä kɛ ro̱l buny wanɛ mɛ. Bia kɛ naŋ. Kɛn gaat kuɔn tämɛ ɛn ro̱l lɔk ba wä fiel. Puɔ̱nydɛ ɛn ŋa̱t ɛn wului̱t ɛn täämɛ bi tuk ni yɛn kɛ ɣöö ro̱l lɔk ɛ drive. Köödɛ bɛ yɛ cäŋ jek. Take my message or leave it. Kä guɛcɛ duɛ gɔ̱a̱n ɣöö lät yɛn ni ɛn cap mɔ. Ɣöö mi cia Bor ɣöö yɔ̱a̱t mac ɛ täŋ. Dee Bor, dee kɛ gaak, dee kɛ ɣɔ̱diɛn nyɔk mat kɛ yɛ. Ɛ jɛn mobilize mɔ, dee yɛn wä ni yɛn ku mac ni yɛn, wä yɛn kä Jubɛ. Ɛn nɔmɔ dee yɛ luäk. Bia li̱w kɛ lia̱a̱ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Bi ŋuäni lia̱a̱ ji̱ Nathɛr tëë kɔn. Ɛ jɛn message dee min dee kam yɛn nɔmɔ. A ci nyuuri yɛn i̱ guic yɛn i̱ ɣöö i̱ bikɛ ben kɛ ground. Ɛ mac in kɛl ɛ te yɛ, ɛ White Army ni ti kɔɔr ɛ wiaa Bor. Wiaa Bor. Wiaa juɔc ɛ gaatkiɛn piny ciɛ gaatkun tɔ̱. Ciɛ yɛn dho̱l lɔɔkä ti ŋäc piny. Ɛ wäni yɛn kɛ wä. Ma lɛɛdan ni lip yɛn ɛ kɛ riɛk ɛn cɛ da̱k. Mëë dan cä yi jiök kɛ Nuäär wiɛw ni tɔ̱tɔ̱. Mi thilɛ Nuäär wiɛw mi gɔaa mi ca näk rɛydiɛn ciɛ ma juir ci kɛn kɔn run bi päl. Ci kɛn kɔn run bi päl. Bɛ ba däk ɛn ro̱l ɔkɔ mi naan ɛ kɛn ji̱ mi̱eth ɛ tɔ̱. Ba däk ciɛ ro̱l Nathɛr ba la̱t jɛ bia ba wäni ji̱thun. Mëë liip yɛn ɛ jɛ nɔn ci ku ben. Ɛn bia tɛk mal.